Zar hók te noloó dóile, Hefazot Islamor jomat zibá asé, ibá aibó. Tuáñrare age warning dibó, age talim dibó, age jehátor training diya faibó. Fottogór gór manúic loibó. Óine, nozor dóile onorár háiddo bon gorí dibó. Yar baade yó zodi nozor dóile onoráre decót tákito nodibó. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tóile báiyain, ekkán hotá hoitó somodde ki buli hoilé, gom lailé fura Rohingya zatiye fúniba, gom nolá dóile báiyain nofúniba. Ziyán niki ekkán Mog bagi iye declare goríya, ARSA, RSO, baade saade añárar báiyain, ARSA, baade Islami Mahaz, endilla endilla sairgúa gurufór nam dóriyaré hoói, añáráre sairgúa gurufe mariya, héen hoói nam dóri hoódde noné báiyain. Tóile mor zati báiyain, e hotáganor felain ekkána gorí onorá buzíbar kucíc goró na báiyain. Mor buzónot ziyán aiccé eri báiyain. Iín RSO ye onorá yián buzó, RSO hoóde híbaye Mogoré hotá yián hoibólla cíñai diyé dé. Hotá buijjó né báiyain? RSO e sairgúa gurufe marer hoódde híyan, mani honó hálotor máze noó de híyan Mog bagiye hoói fare. Hotá noó buzó báiyain? Yián hoibólla tará ettefakot zibá dhak diyé uá, híyan mozin fura duniyaré deháiye ói fáñlla, biccác goríbou fáñlla, biccác ze goríbou héen hoiyaré yián felain goijjé dé. Hotá buijjó né báiyain? Iínoré buzíbar kucíc goró báiyain. Tóile Mog bagiye hámic kom hoóde ki, tarár hóborottú onorá fúnor. Sairgúa gurufe añáráre marer. Óine Ruáingar guruf. Héen hoódde, ó kiyólla ítara sair guruf miliyaré marer hoilé Ruáingaré hosúrit félai fare né saádde. Lekin Ruáingaré hosúrit félai faron mani ítara honó maredde híyan noó de Mog bagiye 100% hoói fare. Hoói no fare báiyain, ítara no maredde hín de ítara zane. Iín mocora goríyaré Mog bagir loiyaré RSO ye hotá hín hoibólla hoiyé dé. Hotá buijjó né, haré Mog bagiré cíñai diyé dé hotá hín hoibólla. Hotá buijjó né, iín óilde borbadir zibá ARSA, lekin añárar báiyain asé, ibáre borbator máze félaibólla iín felain goijjé dé. Buijjó né? Maredde faáthi ódode ARSA uggúaye héçe nam fúañti zoin gorí hoódde hoówa sairgúa guruf. Honó uggúaye hóçe zaiyaré maredde de héen de honó razuwan nái báiyain, honó sóbut nái. Iín onorá buzí faronné báiyain. Iín onoráttun zanai doon sá, fura duniyairé onoráttun buzón sá. Mor báiyain, buijjó né? Iín RSO ye hoto dhoilla felain gorédde añára Ruáinga zati báiyainde, kessú báiyainde táde ói féñlla héen tháre ruwa, lekin noó, mor báiyain. Onoráttu añár kilíppan báiyain fúinto mone hoilé fúniba, ar zodi fúinto mone nohoó dóile nofúniba. Lekin hotá yián onorá buzí soógoi, zani soógoi yián borabor. Iín Mogoré cíñai diyé dé ítara, hotá iín hoibólla. Buijjó né báiyain? Tuáñra endilla endilla hoiyó, mani saáde ítara maillé añáráre sairgúa gurufe marer, hotá héen hoibá. Héen hoi cíñai diyé dé, añára honó zindikitó nomariyúm, tuáñrálloi laráiye nogoijjúm. Hotá buijjó né báiyain? Etollá yián hoitó saáidde Ruáinga zati báiyain, iín onoráttu becá-becí añárar elóndar báiyain ókkol, síyasiddar báiyain ókkol, onoráttu becá-becí buzí faron sá, zani faron sá. Iín cíkai diyé dé, cíkai diyé dé, RSO ye cíkai diyé dé. Sair gurufe maror keéngorí, lekin maredde hone ARSA lekin uggúa. Íba maitte maitte óran óizargói, eçé nam gorédde hoówa sairgúa guruf. Ó bázi ókkol, endilla keén duniyair mazé batfari, endilla munafiki, endilla dúkai keén insán loi aijjó gorát roiyé Ruáinga zatir loi. E Ruáinga zati onorá báiyain ziyán buzór, kessú báiyain dé. Ziyán niki sair gurufe marer hoódde yían honó hálotor mazé onorá dúilor sañte dó nobuzíba, búlor sañte. Ó mor báiyain ókkol, honó hálotot nobuzíba. Ibá óilde ARSA lekinoré mani fura duniyair mazé hóraf banaibólla saádde. Sair gurufe marer héen hoiyóre Moge híyan tulón mani hotá Mogor gánor dóron dóra fai farer né saádde, hotá buijjó né báiyain? Onorá iín buzíbar kucíc gorógoi, mor fura Ruáingar zati ókkol. Manúic iín asté asté alhámdulillá, ziín munaféki manúic Ruáingar bútore zoilla borilla zeto dhoilla asé, eri bekkín incáalla duwá góli zagói foribó. Incáalla duwá duniyaittú háñzi zaibogói dé manúic iín. Allaye háñzai félaibó dé. Onorá. Yárbaade fura Ruáinga zati añárár maa bóinain, baf báiyain, kemor báiyain ókkol, moloi sáb báiyain ókkol, mastor sáb báiyain ókkol, awam báiyain ókkol. Añára zindiki bosór, 8 bosór, 9 bosór, 10 bosór guzori de kiyólla tuáñra ARSA alikin bono, ARSA alikin bono, ARSA alikin bono. Tuáñrattú rasta híyan baade ar nái, tuáñrattú rasta híyan baade ar nái, tuáñra zar zan te nodile honódin dec nofaibá, zar zan te nodile honódin dec nofaibá, zar ham te nogoillé honódin dec nofaibá, honódin dec nofaibá. Onoráre honíkka bisar gorí nodibó, honíkka bisar gorí nodibó. Onoráre ziyán elan goijjé, híyan óilde tuáñrár bisar goijjé óigiyoi, ziyán elan goijjé, híyan bisar gorí di félaiyé dé, jinosaid goijjé en hoiyaré. Híyar baade onoráre ki hoóide, ó Ruáinga, tuáñrár átiyar tuáñra dóri tuáñrár hók lo. Ó Ruáinga, tuáñrár átiyar dóri tuáñrár hók tuáñra lo. Tuáñra fura Ruáingaré jinosaid goijjé héngori sóbut goijjé dé híba maáni tuáñrár ARSA alikinor tonzim héçe lombor wanot age. Hotá buijjó né? Baade fura fafilik. Hétolla tuáñráre bekkínoré sóbut goijjé dé. Átiyar doijja faáti óiti. Híba maáni jinosaid goijjé héen hoi elan goijjé, elan gorí tuáñra fura Ruáinga zatiré mani loiyé dé fura duniyaye. Óine hétolla hoóidde ó Ruáinga zati tuáñráre añára hárottót guzori de kiyólla tuáñrár hók tuáñra lo, tuáñrár zan tuáñra do. Eçé honíkka ar bisar gorí nodibó, honíkka tuáñráre dec hábai nodibó, honíkka dec loi nodibó, tuáñráre bisar zeddúr gorí diyé, hédduror mazé tuáñráre tará dec loi diyé diya. Híyan maáni ki? Tuáñrár dec tuáñra lo, átiyar doriyaré tuáñrár dec tuáñra lo, tuáñrár zan mal bekkún diyaré tuáñrár hókkan tuáñra lo. Fura duniyaye hotá yían hoiyé diya. Onorá buzí faronné? Onorá laásottor mazé zodi onorá nizor hók nize nolodde óile kemor mazé onorá táki nofaribá, honó zagat onorá honíkka basi nofaribá. Zeto dhoilla tonzim hóraf boinné, iín honíkka basi nofaribó dé thaim uggúa Bangladecór zobinor mazé aibó. Aibó. Onorá Ruáinga zatir niyot hoódde yían hondilla hoór na bái, aññí zettór hé niyot. Hotá buijjó né? Zetún búl lagibó, etún tuaibó dé bát. Zetún búl nolage, etún luçi táibo. Hotá buijjó né bái, aññí? Duniya yíanor mazé nizor zindikir mustakbel cúndor goittí, nizor roton, nizor dec sóoiltí, nizor górbari mozbut rakítí, nizor maa bóinor héfazot rakítí, nizottú e hátkana ageyó báfa foré. Hotá buijjó né? Aijjó cégoctho hái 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 hái, aijjó dúka hái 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 hái, aijjó zulum hái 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 roilá dé, toi baade yó ibilis hásil gorí nofarór, mor fura Ruáinga zati báiyain. Tóile ehónor hálotor mazé mor báiyain, tuáñra, onorár uore añára agottú lóti guzori de kiyólla tuáñra ettefak ói nizor decór hammán gorí felogói, nizor decót lami zogói, ARSA alikinot bonogói, ARSA alikinot gólogói. Eén cúruttú lóti guzori de kiyólla, e iínolla yá. Yá nizor deccán ó fúrai giyé goi, óine nizor rotóngan ó fara tara becoddo besára ói giyé goi, baade saade yá tuáñrattú laásot mazé hámaka lamaiyó foribó, nolami nofaribá. Hétolla onoráre añára cúruttú lóti guzoijjílam dé, tuáñrar dec asé dé, fara asé dé, hín borom bottí tákiti, fara ottisar nóoití, tuáñra kemottú zaiyaré ARSA alikin bonogói. Bec gorí. Ar decór bútore ze asé dé manúic iínottú yó thani thani loiyaré, farattú 20, 50 zon, 100 zon loi tuáñra ARSA alikin bonogói. Iín kiyólla hoilám dé, e iínolla hoilám dé tuáñra. Honó hálotor mazé, duniya yíanor mazé, tuáñrattú dec basi uiththé, tuáñra dec bidecór mazé, uikká bút, híkka bút, uikká zolhá, ikká zolhá zor gorí dé, hín fura duniyair mazé lathí mar de onorá dekónne. Ruáinga zati báiyain, iín añára cúruttú lóti guzori dé, Ruáinga zati tuáñráre honó decé norakíbo, honó decór mazé tuáñra cánti nofaibá, lathí fun berai berai maribó dé thaim tuáñráre eçé fundor hoot tulí baijjaibó dé thaim uggúa aibó. Kiyólla tuáñráre fura duniyaye mani loiyé, fura duniyaye tuáñráre dec bácai tulí diyé. Tuáñrár hók tuáñra logói héen hoiyaré mani diyé, tuáñrár hók tuáñráre síra gorí diyé bisar gorí. Ruáinga zatiré mani loiyé, tuáñrár hók tuáñra loi faro fán. Eén híyan buzíyaré añára tuáñráre hárottor máze guzoittán de bana hé ekkán hotá. Tuáñra ARSA alikkín bono, ARSA alikkín bono, zar hók te lo. Eén hoói guzori guzori táitan de, é iínolla ya. Ya buzí faronné? Honó decé tuáñráre honíkka rakíbo de yiáno no, honó decé tuáñráre latí no mari no raibó de yiáno no. Bangladecór zobinor máze tuáñra kemor máze añár báiyain honó hálotor máze tuáñra yíanor máze no lamile tái faribá de yián honó surot no rakíbo. Hone? Bangladecór báiyain de. Bangladecór zibá hókumot, zibá ehón sorkar raza bone, Dhaktor Yunus sáb, ibá fura duniya yiánor máze lomborot foijjé de manúic, buijjó né? Híbar héddur buzédde honíkka híbar dháke zaiyóre héndilla buzoinna no táibo. Híbaye ze buzér híin eriya. Toi híyar baade onoráre ziyán wording der, ziyán fuáin der, yián onorá fiça no háiti, onorá sáza no háiti, onorá duk no faiti, Allar uore ekin goríyaré, onorá nizor hók nize loibolla lami zogói. Hotá buijjó né? Onoráre e Bangladecór zobinor máze Ruáingar zati mor maa boinain baf báiyain. Mui onoráre ekkán aros gorómor, mui uggúa onorár niroc bái. Hotá buzón niya, onorár cúñçottú cúñço bái. Onoráre fiça haré áta báibo de hoi faro né? Zar hók te no lodde óile, Hefazoti Islamor jomat zibá asé, ibá aibó. Tuáñráre age wording dibo, age talim dibo, age jehátor training diya faibo, foittógor gór manúic loibo. Óine no zodde óile onorár háiddo bon gorí dibo. Hotá buijjó né? Yar baade yó zodi no zodde óile onoráre decót tákito no dibo. Hotá no buzó? Zeçé zaiba zogói hén hoiyaré decóttu fiçi fiçi nelaibo. Yar baade kolócor fuain aníyaré onoráre ki gorá faibo? Kolócor fuain aníbo. Sairó dhákottú ki dibo? Tarár fulic fiyada, militeri iín tíya gorái dibo. Tuáñráre fiça faibo túnor máze. Kiyólla? Nizor hók nize no lodde tolla. Tará tuáñráre ekkore rasta kúli diyé, tará ekkore modot buli hoi zahér gorí der, tuáñráre añára modot goijjúm, bekkín goijjúm, héen gorí zahér gorér. Yar baade yó zodi onorá dec no lodde óile, tuáñráddo Ruáinga hoóde ibá no lager, tuáñráddo Ruáinga hoóde ibá héçe no tágonor honó odikar nái. Hotá buijjó né báiyain? Iín sáf gorí buzí loiyó. Hotá buijjó né? Hé tunor máze nizor Ruáinga zatiyo, tuáñr fuaye, tuáñr bafe, tuáñr honódin bisarar baáre zai no faribó. Hotá no buzó? Taráttinó tará zikká hoór ikká hoó foribó tunor máze. Hotá buijjó né? Bangladec sorkare zikká hoór ikká hoó foribó. Hétolla hoóidde tuáñra mouka, tuáñráre barbar, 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 e Ruáinga zatir mouka ibá hottóloti asé de hoibar, 1942 lóti Ruáinga zatir mouka asé. Ruáinga iíne mouka híin no lode. Hotá no buzó? Ruáingattú etodine Arkanor zobinor máze hókumot gorí aró 100 bosór, 200 bosór, 300 bosór, 500 bosór guzori zaitói Ruáingar hókumot óiyaré. Kiyólla? Ruáinga zati iíne sáde ziín uottú dhoóñr uçé de, iín óilde munafekor gujjali ókkol. Hotá buijjó né? Iín óilde koum besi hoóinna, dec besi hoóinna. Hotá buijjó né? Hétolla e durot tokkát aiccó de. Yá akiri ottór máze onorá ziyán sóiyi rasta lof faiyó, ziyán sóiyi jomat faiyó, ziyán sóiyi dec faiyó, ziyán modot goróinna faiyó, ziyán onoráre sáñt dóinna onorá báiyain faiyó, iínor sáñt loiyaré nizor zobin nize hásil gorí feló, nizor zobinor girós onorá boni zogói, onorá racthori onorá goró, onorá girós onorá bono nizor decót. Hotá buijjó né báiyain? Bangladece onorá kemor maa boinain, baf báiyain, añárár moloi sáb báiyain, mastor báiyain, awam báiyain, onorá zedún wording der, wording iínoré dóriyaré, foittogór gór boni, foitto madarasa madarasa, foitto mottob mottob, alattúl tuáñráttu, alattúl elan, alattúl hotá yían, alattúl mocora yían, alattúl ettefak yían. Hotá buijjó né báiyain? Hárottór máze toiyari ói, torkittí torki onorá toiyar óiyaré zobinor máze lami zogói. Buijjó né báiyain? Honó hálotor máze honó decé, honó decé no rakíbo Ruáinga zati hoóde ibáre. Kiyólla Ruáinga zatittí dec asé de tolla. Híin dec sára manúic raké de. Hotá buijjó né? Ruáinga zatittí dec asé de tolla honó zatiye honó decé no rakíbo. Kiyólla Ruáinga zatittí dec asé de tolla. Híin dec sára manúic raké de. Oinno decé dec ola manúic no raké. Dec sára manúic raké de, dec ola manúic no raké. Híinoré manúic deéi no faré. Dehónne, Indonesiar máze but uiththó no dehódde, tuáñra górbari, tuáñra zindiki fanir mure goró. Ze but loi aiccó, híanot goró zindiki, kulot no uiththó, tuáñraré añára háiddo racon héçe diyum. Dabai ocót héçe diyum. Kul súito denne, Kiyólla dec sári zoór goi de hétolla. Buzó goi tuáñra kessú Ruáingga zati ókkol. Nizor dec félaiyaré bafor dinna decót zoór fán gorí zoór goi de, eé? Yiánoré nizor decóre, nizor hókkor dec, bafdada dinna rotónoré foriyar dec, híanoré foriyar dec buzí, baade zoór goi de dec híinoré nizor dec buzí zoór goi de. Eha keénlar? Eé, eha keénlar? Honíkkiye honó decót cánti nofaibóu de hían garanti asé, Ruáingga zati, onorá iín buzí loiyó. Honíkkiye óitará faiba cánti, zetará néki Ihúdi ókkol asé, zetará néki Ihúdi nosarar mazé, Ihúdi nosara solasol gorí soli faribá, mor báiyain, Ihúdi nosara kaferor solasol soli faribá, ei hítara táki faribá. Din hoçé nize hoçé, din hoçé, aññí hoçé, honó fatá sára, kaferor nosol loiyaré solibóu duwa, ei manúic iín tái faribóu kaferor decót. Hotá buijjó né? Noóile híyar baade honó hálotor mazé honó musólman dece ar honó ekkán oinno nosorar decíyo tarár decór mazé rakíbolla nosaibóu. Hotá buijjó né? Kiyólla nizottú dec asé de hétolla. Fun berai berai lattí maribóu de thaim híba aibóu. Hín Bangladece hían hókumot, hókumotor síyasir mazé honíkka tháidi nofaré. Ziín sur dhahañitor gundar faáthi ókkol, dhahañitor faáthi ókkol Bangladecór zobinor uore ziín Hásina birottor mazé maní saáde, bolbola goijjíla. Bangladecór zobinot noó, híin honó mikká tái nofaribóu de yían tuáñra mumikká laf faiba. Tuai tuai híinor nam nicán fúrai felaibóu de. Zodi zobinor bútore zai zodi larái nógoré de óile, sák kiliyar híin hótom óibou de tuáñra onorá dekíba. Cíyalor dhoilla age zoñlor bútore luwai táito toó, é zoñlor bútore dó iya cíyalor dhoilla ar luwai tái nofaribóu ítara. Buijjó né? Gañtor bútottu tuai loi aibóu, zoñlor bútottu. Buijjó né? Híinor matár uore bari foijjé yar sílsila. Buijjó né? Híinor matá fáçibou de híba dekíba lobó sobó lal. Thaim híba aiyér de muúntu asté asté híin. Buijjó né? Onorá mor maa bóinain, mor zati báiyain, mor baf báiyain ókkol, moloi sáb báiyain, alem báiyain, maistor báiyain, awam báiyain, Arkanor zobinor, Bangladecór kemor báiyain, onorá buzí faror bóli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.